Sudmidzyl. Amandus ciešet na studia w miastowym uniwersytecie ciuju BNS cesk do kasiepści robłyte. Z jego książewskich planów, co je przez jakiś sztut miał krótko po przejechaniem z zagrańce, nic nie weszło. Jak rzekł jeden probłyść, któren dobrze go znył, a źle łębę miał iść za ksandza, ktoś by mu musiał pęka łyżnąć, a to doch by było za szkłeda. Tak tej miast studyrować teologia trafił na historię. Zare tyś zaczął siekać szlachujących za sobą, odkrywających jeś swoja juwernota, ale ju przekłynunech do kasiebizny. Dost chudkłełen ich nalos, a może łenigłe nalezle? Amandus przecietł plakat, że studyrze kasiebi mają swój klub, co so zwie Pomeranio. Zadzwonił, przesiedł na zędzeni. Westy. Knopi płetikel so w izbie Głysta w Akademiku Miastowi Politechnici. Nikt tam nie godł po polsku. Sami cwiardi kasiebi. Wedowele gazeta, co so zwa Tanga. Wiwi niece było nasmarowuni w miono błeści, nyrodny wzeń. Redaktorze Tandzi na rozmaity ert dochodole do tej sfiunde, który nakazała ima mieć starałe język z weci a juwernota kasiebów. Amandus resił w świat, do nunt a nazot. Z Jastarnie przez Gduńsk na wanoga po storych europejskich krajach, zyz do Jastarnie i do Gduńska. Terełeniu wiedzą, że sygnie mu bec kasiebą, a nie brakuje wici słowów do opisania swojej gły. Z Głysta to było tak, że jego edukacja miała się zakończyć na zawodówce, bo wedle ucialych pedagogów łen nie dywyl so radę z polskim języka. Taci przetryw w kasiepści dziecka, który no świątno przeżył gwysną szkołową drama. Leno Głyst pokazali jak wypiarty musi być kasieba, a zdolna Politechnika z najlepszymi wynikami skończyli jest redaktora telewizjowych programów. Wiktor, ten wiedno wiedział, że gbur to je mur, a rolnictwo wybrał so sum. Ty uczył so za agronoma jaś w Welsztynie, żeby wypachtować od rządowej agencji ziemia, a ją obrabiać, a potem wykupić. Powiedział kiedyś, że jak so w dziecym peżna dorobi, dziel swojego majątku przeznaczy na rozkościżanie kasiebizny. Jak on rzekł, tak zrobił. Że smark myślał o podnieseniem swoich z maleńkiej kasiepsi wsi do lepszej ojecyle. Ty świetna ekonomia w Sopyce. Później robił w gazecie w Kartyzach, a za swoje misterstwo dostał w końcu funkcja redaktora Wieldziej Regionalnej Gazety. Josta w jednocik na do technicy. Łen nie widzę tej lepszego rozwoju dla kasiebów, jak prawie ten techniczny. Że przeleżność Cezaryska tyś zmystrowy dzieły sobie dziecko, ty był pierwszym tatka w tym karnie. Rozchudkłe zarzucił meliorację, a jego ulubienie kasieb kazało mu stać wedówcą a autora turystycznych prowadników ekertów. Damian, ten chciał być szkolnym, a uczyć dziece prawdziwych historii kasiebów. Choć wiedział, że długo nikt jej nie napisze. A może nawet on sam, że musi to zrobić. Wybrał uczbłewnia w Lublinie, a potem robota w Gdyńskim liceum. Paweł zus chciał wanoziec odkrywać nasza ziemia jak nauczyciel geografa, ale że pierwszy skończył studia, tej naprzód prosto z Gdyńska trafił do wojska, a potem założył swoja gazeta w miejsce na zapadnych kasiebach, skąd pochodził. Przydnoce łen pisać powieści science fiction po kasiebsku. To bele knopi do tyńca a do różieńca. Na zabawach płetscana ma nie stojele. Śnapsu łeni nie odmowiele, nie może bluz Damian jeden le nie wepił, ale reszta dla towarzystwa tej sej co wzała. Kłe wsiedkłe jedlo ledzi, leno z głową. Błenoprzód w jedno bełe kasiebę. I bym leno chcę, żeby twoim łebę. Co ja Pan Bóg tył nie przekryłe grobę. Co ja Pan Bóg tył nie przekryłe grobę. Co ja Pan Bóg tył nie przekryłe grobę. Taki ma godą ksiądz Franz Grecia, co był ima jak łejc a matka w nim Gduńsku, dze letkłe było łedewstać łed wsiedcigłe w co człowiek wierzył, jak w kłeźdym wieldzim miejsce. To ksiądz Grecia ima deł piersi 200 złotych na założeni Tandzi.
To był już story przeszło 80 lat story człowiek. Jeś przed drugą światową wojną on wespół tworzył gazeta z Rześka Siapsko. Przeżył lager sztutów, marsz śmierce, a ubecciś nekrowania. Łeddył so w łepieka błezi matince ze Siunowa, a płetemu w płedzance lata ma miał starałe ukwerunowani ty figurę na królewą Kasię, co zostało młeżebny w 1966 roku. Wnet 20 lat później ksiądz Grecia odprawił pierwszą kasiepską msza wedle gwysnygłe dolmacienkły. Tereska prawie on skryblił przełozienk Ewangelię z łacezne na kasiepści. Wadele mnie, moi młody desze, jeś młec, żeby na Ewangelię dokończyć. Księże, my jesteśmy ryd, że musimy wami pomagać, leno my im chcemy jechać do akademików. Jo, leno muszę wam jeść coś rzec. Że kto gdy po polsku ten lzie, jo? Tak we jakoś w jednogydyce. Sztel, głysce Markły, Wiktorze, słechyj ta watrzej, a reszta tyś. Miju nie je wiele łestuny. Jemu ostatnim spekuleniem z Rzeszyńców. Aleks aniołką swoje felietone, ewanielską śpiewa czety. A Jan ima chweranci śpiewie. Ignaca ześ niese po niebnych łąkach, bo sa dos na ziemię nasedzu w sudze za te artykle w Zrzesze Kasiepści. Felix ze ścieżcy głeni mojże, z Bruna nie chce skończyć skurbic. Stefan sonety pisze, plus nasz etnograf Jan, jak wiedno, nad czymś powyżno rozmyślo, a my wiele do robieni głe. We ich wszystkich myce zaopatrzony do chio. Wszystkich. Jujem ostatny. Całe nasi pokolenie z Rzeszyńców miało starałe kasiepści język. Kłe ledze gydele, że to je gwara, a ty łyczały, że może dialekt płelścigłe języka. Tak byle przekłynywny, że wiele naszych dało temu wiara. Sztyłcony na uniwersytetach przestoi wiele do chłyry, co jak jaką cezum młedle trwa, powtórzył reno, łebdzyń, wieczór, że kasiebizna to jest keziono gytka płelścigłe języka. Blus me wiedzele, co me mumę w gambie. Język pomyżynów. I oceniwa, a zanim majkłeści powiedziele, że to najłejcowie łet 6 stalatykłe po narodzeniem Chrystusa barnile pełniowygłe strum do bełtu. Me ich łetroce jesme. Kaszebi, co mają prawo do sposobu po najdawniejszych wenedach. Jedylcia, jak dylciało całe pokolenie z Rzeszyńców. Dat kasiepści mu językowi statsa literacką młewą. Kasiepsko Biblię, jaką ju prawie kończa, chcę wam wystawić jakno deszną kyrma, a tyś jakno wskyze pisenkły. Dzei ta wecmanim złyciały ma, co w sprawie języków łepsądzywają wedle nowych łepy z rzadkły. To wado bądzeta, że nasz literacki język ju niemdze instatu nescendi, blus nieoprzestywno nasz nyrud bandze w nim zanosił psalmę do błega, nasigłe Pana, teryska, a na wieci. Stało so ciesto sztel. Dreżunce, letkłe przełetemkły lepę knopów zdowały so szeptać jedno istny słowłe. Amen. Ksiądz Franz Grecia wstył ze stółka, a płemale płede się do wertika, chterna stoja w nurce izbę. Zaskrzepiałe dwierze. Nikt so ani nie zresił. Story człowiek weju z szafę jakby jakąś płótnianą płochta. Płełoził nen żełty sztof, mierzący może tak ze 4 liści, na stole, przed knopama, a głę rozwinął. Tej łeni łuzdrzele ciorny głę gryfa, zrywający głę so do bietci, spłestawiony ma skrzydłama, westawiony ma kralama, a z kweruną na wesok podniosłej głowie. Leno jurno, wespół wierno, stój ma kłele stanice, ciernoziulty, wędów sztylte, to są miona grifa zwie. Jo, to je wam namieniony. Płednie sanica z Rzeszyńców. Płycieś nie załestałe na w grobie.
Genau tak, jak meja podniesle z Arkły Aleksandra Majkweściłe w Kartyzach w 1938 roku. Elektrysów nigdy nie ma, ci człowiek se spisie. Komuział na pewna doździe. Tego koncert doch iś nie je koniec. Jak coś przejedzie za 5 minut, ty i zdąża ja jeść ledwie schudką miastową baną do dom. A tere cygareta. Marcine bukse jeść perzynka, a to by mnie na myk padlo bez te dimkły. Ksiądz Grecia dzisiaj wiele nama powiedział. Jej chce wiornąć, choć dobrze, że i łestyl. Dyprzód dla Kasiep. Tak jakoś gdale z Rzeszyńce. A i o tam, dzyły se tyś są wyźne. Ci medarch mdzemy na zindzeniach, albo w redakcji tyndzie sedzec. To chcą so pękłowaniem mdze za imel. Sznaps, tobaka, pękłowanie, młewe łejców uchowanie. Te queen do te. Kto tu je? Upa. Nasz upa? Jo, waju. Dzecebia mandu skupłe noce niese. Kłedomulka. A was? Josa tak po storym Gdyńsku chce uprzejńc. Ty idzie ma. Nen elektryś mystie nie przejedzie. Neży, weski mnie płedranka, powiedzki, co etim twojej mulkły. Majs ma raza na studiach, znaje ma sobie rok. Ona nie je kasiepką, ale nie ma nic procem temu, co je robia. Łena nimo nick procem cię robi z tobą. Ona nie ma nic procem. Nie to za mało? Te doch wisz, że chłopi brakują becachtniony. Przód to, a ty przyjdzie czas na robienie raza. Ci ona mnie richtig pokłechy. O tole, dopisze czejce pokłecho? Na co? To doch musi trochę warat. A błyni. Co nie? Nie godała wama zawczora trepciczka, że wamo taka siepci żenic. To wy tyś wiece? Świat je moły. Tak ma so tu pludreja ma, jaż ma zaszła na feśmark. Ja wylewę dobrze znajecie Gdyńsk. Le tak peżna łec starne młeżigłe. Przyjeżdżało sacidesz na feśmark z rebą. Bańtka ma, pomuchla ma, wangłyża ma. 10 dnia rebe w Gdyńsku są z Norwegii, a wangorze z Chinów. Kweteryska je w siatkłe na głowie postawiony. Wrejowanie tyś. Co so wama nie widzę? Ten twój Zeus, co tu do nas prawie idzie. Nigdy nie stanie. Cześć. Jeszcze trochę i bym tu chyba musiała nocować. Z kim rozmawiałeś? A sam do siebie mówiłem. Przepraszam, że musiałaś czekać. Chodźmy na tę SKM-kę.